Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mebie, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryus king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugod, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jonas Nakpil, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Princess Marie Gonzalez, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king February 10, 2024, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Mandy Del Castillo, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Elaine Choi Cunanan, a manuknangan, San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king February 24, 2024, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Joseph Peter Mendoza, a manuknangan, Calulut, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Maria Kesia Ravago, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king March 2, 2024, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da reng mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Pasibayu pu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Parish Catechetical Ministry, Parish Biblical Apostolate, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Miss Corazon Nicdao, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Remio Soto, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jacob Brian Romero, Jaime and Angelita Gopez, K&K Mart, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Lolita Anselmo, Natalia Cunanan, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Dan Concepcion, Alicia Samia Gopez, Alfonso siblings, Miss Judith Romero, Atienza family, Angelino, Angelo Laksamana, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 40th wedding anniversary da ri Andy at Rose Sinamban. Birthday blessings para kang Ria Banag at Maria Teresa Pineda king kayang 61st birthday. Quick recovery nang Gemma Martin at Rose Ann Santos para king complete healing nang Dan Concepcion. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na king death anniversary da ri Elizabeth Olalia, Lourdes Nicdao, Oscar Basco, at Romel Manansala king kayang first year death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren, Gambi, Dalisay, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Marita, Isidoro, Aurora, Darwin, Tatang Mau, Nestor, Delita, Victor, Bernard, Flor, Isidra, Aurea, Filimon, Julian Junior, Lamberto, Lourdes, Lamberto, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Pasibayu pu, mayap a yabak karing sabla. Ing ritu ning pamamuge at pamipuk king Banal a Kasulatan. Ing ritu ning pamipuk ampon pamamuge king Banal a Kasulatan, makapalub ning miyuman king kaugalian ning banal a kapulungan. Karing balang konseho ampon pamipulung ning banal a kapulungan, pane yang magumpisa kaniting ritual. King kaduang Konsilyo Vatikano o Vatican II, kilub ning aldo-aldo pamipulung, uumpisan yang pane king pamipuk king Banal a Kasulatan. Iti gagawan ya ban ipaganaka karing obispung tatagun ing atyu king kabusalan da ing Ginung Jesucristo, kapamilatan ding keyang banal a amanu. At ban maging tune talapasyag ning Ginu, sukat mung makiramdam la pamu karing keyang amanu. Ing Ginu tamung Jesucristo, kayabe taya kapamilatan ding amanu ning Banal a Kasulatan at karing sakramento. Inya sa't makanyan namu ing kagalangan tamu king Banal a Kasulatan, a magkalub sikanan ampon kabaldugan king pamibie-bie tamu anting Kristiano. Ing Biblia, ya ing sibul ning inspirasyun ampon patnube king kekatamung bie. Ing pamipuk king Biblia, metung yang pamipasyag king pamangilala tamu king ulaga ning Banal a Kasulatan king bie tamu. At potang pane tayang pagumpisan king amanu ning Ginu ding aldo-aldo tamung obra ampon gagawan, magsilbi ya iting imbitasyun king Ginu, ing abayan na katamu. Ngeni pu, talakad tamu at saksian taya ing pamipuk king Banal a Kasulatan. Ing pangisnawa ning bayung bie, pangisnawa na katamu, kekaba ning bie tamu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ya naman pu ing Domingo na ning Amanu na ning Dios, or the Sunday of the Word of God. Ing Dios, mikatawan yang tau. Oyni ing pamialiwa na, uling ing Amanu ning Dios, mayayakit ya king bie at dapat na ning Ginu tang Jesucristo. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, manibat king panaun di Abraham at Moises angga na kaniting pamitipun ning Iglesia mu king panalangin, inubug me ing metung a balayan king wangis ning kekang Anak. Panuanan me iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sana king balang kapagnasan mi at apakit ing lugud mi para king metung at metung, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu, king e yu ne sa damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api. Uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu, a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi da ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iutus ku. Magsalita ya ing lagyu ku, at parusan ke ing nunuman e makiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyangat yu king disyertu ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karelanan tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki maging malingap ya karing bage keti yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu. Uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu. Uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad minta la Capernaum, at kabukasan, aldo na ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau uli ning pamanuru na karela. Tinuru yang mitmung kayupayan, e re kalupa ring eskriba. Kabud-abud, linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipinan ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming lipulan? Balu ku nung ninu ika, ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sebian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lual ka keya." Pepagalgalan ne ning marawak a espiritu ing tau, at kukulisak yang linual keya. Mengapamulala la ring sabla. Inya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni ta pa dimdam yan. Agyu na lang utusan pati na ring marok a espiritu, at mamintu na la man keya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Marimlang abak pu kekongan. Ita na pu balu nanung pangdelkay da, pota namang malisangan, sasabi tang pepepe nang pepepe, ne pu. Andin pung abak, alas 6 na, first mass. Maralumdum pa, balamu simbang bengi. Kaybat linawe ke pu ing cellphone ku, 21 degrees. Kalagad mu pu yan, ne pu, kanyaman. Namnaman ta na kanu uling kaybat na niyan, yapi na ing pali, at tuloy-tuloy ne keng El Niño. Kaluguran kung kapatad, atin pu kanung metung a biasa. Talaturu, guru, ngara ne pu. Siguru keng panaun ta ngeni, deng propesor nga tamu. Ining guru ngeni, kailangan yang dalakit ketang kangatba na ning ilug. Anya pin alang tete. Nya kailangan ya pung sake bangka. Tutu yang biasa, ne pu. Nya nyang sake yang bangka, siyempre, ating bangkeru. Makipagstorya ya keng bangkeru. Kitang na keng bangkeru, "O itong," ngana. "Po," ngana ning bangkeru. "Balu meng astronomy?" ngana. Mekibat ya rugu ing bangkeru, "E, simpli ku mu pung tau," ngana. "E ke pu balu ing astronomy," ngana, ne pu. Kana nining biasang tau, "Sayang na ka man," ngana. "Bakit pu ikayu?" ngana, balu ya. "Ay, e mu aku kutang," ngana. "Expert ku ken. Magaling ku keng astronomy," ngana. Pinandit, atin ne namang kutang, "O keng history," ngana. "Nanung balu mu keng history?" ngana. Mekibat ne naman ing bangkeru, "Jose Rizal mu pu ing balu ku keng history," ngana. "Ah, makanyan," ngana. "Sayang na ka man," ngana. Mekibat ne naman pu ining bangkeru, "O ikayu pu," ngana, "matenakan ko keng history." "E mu aku kutang," ngana, "forte ke yan," ngana. "Magaling ku ken," ngana. Malapit na la mu, medyu tune keng kalibutnan, mengutang ne na naman ing talaturu. "O keng math," ngana, "biasa kang math." "Trigonometry," ngana, "geometry," ngana, "algebra, Aro, Diyos ko, ngana, lalu na pung ali, ngana, kasi e ku marugu miras high school e, ngana. Nya e ke rugu balu ren, ngana. Ikayu pu, ngana na naman ing bangkeru, balu yu pu rian, ngana. Mekibat ne naman ing guru. Kalalang kalingkingan kaku ren, ngana. They are at the tip of my finger, ngana. Balu ko ren, magaling ku ken, ngana. Saka na sinabi ken ning bangkeru, sayang na ka man, ngana. Biru mu nganang halus kapitnan na ning bie mu, mesayang uling e mu balu dening bage a reni, ngana. O nanung balu mu, ngana nining biasa. Mekibat ya ing bangkeru, ing balu ku mu pu, ngana, tiru nang ma ku, malugud ya ing Apung Ginu. At e na ku paburen, nya pin, yang mamantabe kanaku, ngana. At uli na pin ing bangkeru ku, biasa kung kawe, ngana. Anya pung ilampas no keng kapitnan ning ilug, mipaspas ya ing bangka, ne pu, keng metung a maragul a batu. O ita, mispak ya at mikabusbus ya pu. Alang patugut, lulub ing danum, lulub ing danum king bangka. Mignerbyus ya rugu ining biasang tau. Limasan me! Limasan me! Ngana. Ala ing patugut pu rugu, ita pu, limasan ne, limasan ne, limasan ne. O neng ala, mabilis pu ing pamaglub na ning danum, uling maragul yang bagya ing busbus. Mikakaruga ne, ne pu. Akit ne ining bangkeru, Diyos ko, ngana, e yu ke pu papaburen, ngana. Nang e papaburen, aku e mu paburen, ngana, limasan me, ngana. Limasan me, ngana. O neng ala e pung akarapat, ne pu. Ditak-ditak, halus kapitnan ning bangka, lalbug na. Nya, linundag ne rugu ining bangkeru at kinawe ya. Miras ya rugu keta king sumangid pampang, ne pu. Anyang minangu ya, akit ne rugu ing bangka na, ditak ne mu, at kaybat tuloy-tuloy neng melumud. Pantunan ne rugu ining mabiasang tau, ining guru, ining talaturu, e na ne akit, nya ngana kaya, sayang na ka man, ngana. Sayang na ka man, ngana, kabiasnan mung tau, melumud ka pala. Kaluguran kung kapatad, ninu ing tune magaling, ne pu, ninu ing tune magaling? Ini pung ebanghelyu tamu ngeni, dimdam taya king mengapamulala la ring tau king kagaling na ning Ginu tang Jesucristo king pamagsalita. Ngana, migsalita yang mitmung kayupayan. E re kalupa ring eskriba. E re kalupa ring eskriba. E wari pu, abanggit ku na kekayu ninu ing tune mayupaya. Ya pin itang biasang manupaya. Ing tune mayupaya yang biasang manupaya. Nya pin o ining pamialiwa na siguru kareng eskriba. Itang deng eskriba, biasa la naman. Pegaralan da yan. Expert la naman king amanu na ning Apung Ginu. Nya iting meging problema karela, ila-ila mu ing biasa. So exclusive among themselves. Ila mu pu. At e na miras karing aliwa. Nya potang paksabian do ring tau, balamu no kaklak a buntuk, ote e balu yan, aldo ning Sabat ngeni, ote e balu yan, dapat tiru ne ning Apung Ginu, ote e balu yan, pane makanyan, potang magsalita la. Pero ing Ginung Jesus ali, o ining pamialiwa na, ing tune magaling, ya pin itang biasa yang magpagaling karing aliwa. Pagalingan na la naman. Anya kening ebanghelyu dimdam tamu, tinabi ne ing marok a espiritu at pepagaling ne ining tau. He wanted this person to become whole again. Maging yang masalese pasibayu bang kanita maging lulanan ya naman ning amanu na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, e re kalupa ring eskriba ngana, uling ding eskriba, magbiasa-biasa la mu. Pero ing Ginung Jesus, magpabiasa ya karing aliwa. Ding eskriba magmamagaling la mu, ne pu. Ing Ginung Jesus, pagalingan na la ding aliwa. Balamu mu pu anti ya kanini yan. Pane kung kukwentu kekayu, anyang elementary ku lalu na, underachiever ku rugu, ne pu. Deng kapatad ku, talagang mangagaling la keng pamag-aral, section A, consistent. Nyang yaku rugu, o ita na, nagkasakit na ku. Anya pin, ini aminan ke kekayu, when I was in grade 5, lungub na kung grade 5, deng pengari ku are both educators, ne pu, pareho lang public school teachers. Nya ngarang misabi kanu, kukwentu ra kaku nyang pari na ku, masyadung stiff ing competition keng private school. Anya pin misabi la, dinesisyun da, dala ra ku keng public school, pamili ra kung mestra. Itang apanabilinan da, itang asopan na ku, a-guide na kung masalese ning mestra nga iti. Sige, mi-grade 5 ku at kubat mi-grade 6 ku. True enough, talagang magaling la ding mestra ku. Pero mas magaling ya pu itang grade 6 a e ku kalingwan. Anggang ngeni balu ke lagyu, Mrs. Esmeralda Suarez. Ikayu pu, atin ko pang kilalang mestra yung elementary. Pero retang tatatak kekatamu, ot kaya tinatak ya kanaku ing mestra ngeni. Kasi pu, misan a aldo, all the while, deng e gana-ganang makapadurut kaku, ay, yan dugu ing anak nang Kong Noli, maina ya rugung dili karela yan. Yan ing daramdaman mu, ne pu. Ay, rugu ing anak a yan, anya miras ya keng public. Uli na rugu ning, ay, magkakasakit ya keta king Holy Angel, ngara. O yan ing daramdaman mu. Pero misan a aldo, inaus na kung Ma'am Esmeralda Suarez. "Aymard," ngana kaku. Ninung Aymard? Yaku ita, ne? Ikayu kasi, purus na mu ing paring mataba, ngayu kasanting ku palagyu, Aymard, ne? "Aymard," ngana, linapit na ku man murgu. Naus na ku, ngana kaku, "Balu mu, ana, misabi kata. E na ka man maklak a buntuk e," ngana kaku. Mitauan ku, metung ya pa ing sinabi kanaku, aside from my parents, ne pu, na e ku kanu maklak a buntuk. Ing malilyari keka, ngana, out of focus ka. Masyadu kang mapialung, ngana. Nya potang pialung keni, pialung keta, potang mag-aral tana, mapagal na ka. Potang mag-aral tana, mitutundu na ka, ngana. Pero ustung abak a maranu nyang misan inaus da ka't diniskas ku keka ing pag-aralan tamu, makataluki ka, ngana. Makaintindi ka e, ngana. Matamad ka mu ampong out of focus ka, ngana. For the first time, ating aliwang taung sinabi kanakung, e ku maklak a buntuk. E ku pu ma-motivate, ne pu. E ku pu ma-encourage. A balamu mu ing sabian na, pwede ka, makaintindi ka. And from that point on, a-realize ku, at pwede na ku man palang sabi. Nya pin u ita, that was the time na medyo misasabi na ku, makapagumpisa na kung pasibayu, I begin to appreciate academic life, ne pu. Makanyan mu rin, anyang miras ku seminaryo. Again, average kata rugu. Deng kaklase ku, above average la, ne pu. Anya pin anyang atsu na ku seminaryo, anyang medyo payari na ku 4 years before my ordination, metung a pari inaus na ku, nganang sinabi, "May, pu, balu mu, e na ka man maklak a buntuk e," ngana. "Pero e ka naman biasa," ngana kaku. "E na ka man maklak a buntuk," ngana, "pero e ka naman biasa," ngana, kasi biasa la reng kaklase ku, ne pu. Nanu ing sinabi na? "Wa, e ka maklak a buntuk, e ka naman biasa, pero akakit ko keka reng potensyal na ning metung a pari." E ka pu dagul a salo, ne pu. Wa, e ku pin sa biasa, pero pwede ku kanung magpari. Uling akakit na kanaku ing potensyal a maging pari ku. Magumpisa pu kanita, balamu mika kumpiyansa ku keng sarili ku. Wa, magkasakit ku. Wa, mag-struggle ku pa murin keng academics, keng pamag-aral. Pero, agyu mu yan. Balamu ing sabian na keka, magpursigi ka mu, akwa me ing kekang panikwanan. Uling, atyu keka ing pantunan mi. Kaluguran kung kapatad, something like this, na ing tune magaling, palto na king ika, magaling ka naman. Ayan pu ing kekatamung mayap a balita, ing Ginung Jesus a magaling. Anya ing panagkat na kekatamu, maging magaling. E mu magmamagaling, maging biasa. E mu magbiasa-biasa. E wari pu neng kai, we meet all types of people, ne? Neng kai, so atin kang kayabeng biasa, mialiwa e. Potang abe me ne kabiasnan. Pero ing pakiramdaman mu nu naman keng sarili mu, anak ka kaklak a buntuk. Potang abe me ing biasa, balamu ika ala kang balu. E makanyan. Pero neng kai atin kang kayabe biasa. Potang ining biasa ngeni kayabe me, ot balamu biasa ku naman. Potang ing taung magaling ngeni kayabe ke, ot balamu gagaling ku mu naman, ne pu. Makanyan ya ing tune magaling, makanyan ya ing tune biasa. O yan ing pamialiwa na ning Ginu kareng eskriba. Makanyan mu naman, we are celebrating the Sunday of the Word of God. Nanu ing kekatamung panesasabian? And the Word was made flesh. Ing amanu mikatawan yang tau. Nanu ing buri sabian nita? Na ing amanu e nya sula-sula pu ngeni. Na ing amanu e nya mu pu atyu keng ere. Nune ing amanu ngeni, akit me king mismung bie na ning Ginung Jesucristo. Akit me king mismung dapat na ning Ginu tang Jesucristo. Unlike the scribes, ing amanu da ring eskriba marayu ya king dapat da. Ing amanu da ring eskriba marayu ya king mismung bie ra ding mapilan karela. Pero king Apung Ginu, it's one and the same. Ing amanu na ya ing bie na. Ing amanu na ya ing dapat na. Anya tune ya, ing amanu mikatawan yang tau king Ginu tang Jesucristo. Yan ing pamialiwa na. Nya ini mu naman ing panagkat da kekatamu ning Ginu. As we celebrate the Sunday of the Word of God, itamu ngan panikwanan tayang pakibaluan at namnaman ing amanu na ning Dios. Sana e ya sula-sula pu. Ining amanu ning Dios a ini mayakit ya king bie tamu. Ining amanu ning Dios a ini kalupa ning Ginung Jesus, mayakit ya king dapat tamu. Na ing amanu ning Dios ating bie tamu, metung ya mu. Ya pin itang panikwanan tayang ipasyag ing amanu ning Dios, e mu karing amanu tamu. Nune ipasyag taya ing amanu ning Apung Ginu karing mismung bie tamu, karing mismung dapat tamu, kalupa na ning Ginung Jesus. Bisa kang tune maging biasa, e ka magbiasa-biasa, gawan mung biasa ding aliwa. Bisa kang maging magaling, e ka magmamagaling, pagalingan mu la ding aliwa. At agawa mu mu ini potang ing amanu ning Dios, tune yang mabie keka. At iti mipapasyag ya kapamilatan na ning dapat mu karing aliwa. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti ban pagmasusyan ding misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king Dios a mayupayang tutu, ban ikalat ne iting pagmulan ning kanwanan at bie king mabilug a yatu. King balang kayadwanan, ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, ban miyantabayayan ya king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piyamanuan, ding sablang bansa, misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad, a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit, papamatula king lugud tang mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalub ning Dios kekatamu, ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mananu na sanang ding kalam mu saupan de ing manigapu mung balayan. Tanggapan de sanang ibat king kekang kayapan ing karelang kayaduanan, agpang king tangka mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, ikatula mu sana reng regalung daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak, ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang aninayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang aninayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan Anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pasiknangan mu kami kapamilatan na niting saup king kekaming kaligtasan. Kapamilatan na niting Eukaristia, ipagkalub mu king tune kasalpantayanan ing alang patanat a panyulung king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ken pung daratang a Biyernes, first Friday na, mepupus ne naman ing January, ne pu. So, ini pu, mitinud ya keng February 2, which is the piyesta na ning Candelaria. Kalupa na pa mu rin pu ning sadya, mag-oras santa la reng apostolado ning panalangin alas 6 ning abak, kabang pakumpisal ku pu ketang kumpisinaryu, alas 7 ya pu ing misa. Karin la naman mabendisyun detang kandila. So, reta pung bisang simba pabendisyun kandila, e yu kakalingwan magdala ko pung kandila. Alas 7 ne pu ning abak. Kabukasan pu, first Saturday, ya pin ing kekatamung monthly healing mass. Ing debosyun naman king Indung Birhen, ing kalinisan pusu nang Maria. Pero atin yang ditak a bonus kasi piyesta nang San Blas. Deta pung e gana-ganang ating kapanamdaman keng batal, detang mebendisyun a kandila, king Candelaria ila namang gamitan, para king pamitumpak karetang mebendisyun kandila kareng batal. 7 o'clock ya naman pu ing misa ning abak. So, pareho lang abak, nya bak, sabi ku pu sang mayap, ining Miyerkules a daratang, anggang pan January ya pa, mag-abak ne pa. Bang atin ing buung Dominggung daratang a ini reng misa tamu, abak ngan Miyerkules, Biyernes, ampong Sabadu. E ye pu kakalingwan ne. So, Miyerkules, Biyernes, Sabadu, alas 7 ya pu ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.